Sai, mālō ʻaupito. Ko e taimi ke tau kamata. Pea, mālō lelei mai. Ka ko e taimi ni, ʻoku ou kole ke fakamolemole ki he ngaahi faifekau. Ka ke mai muʻa ke fai haʻatau lotu. Mahino lelei ki he motuʻa ni ko ʻetau ʻi heni ko e ʻofa. Talu pē ʻetau lele mai ʻi he taʻu fuʻu mo ʻetau ʻi heni kotoa pē naʻe feohi ai, makatuʻunga pē ʻofa. Naʻe ʻi ai ha kiʻi fāmili ʻa e misinale. ʻO toka ʻenau ngāue misinale kuo mālōlō ʻi Vaisi. ʻI ai ha kiʻi tamasiʻi mālōlō ʻi Vaisi ʻi he taʻu 5. Pea na foki leva ki hona fonua, na ʻalu fakataha. Lolotonga e tētē vaka he vahanoa, pehē ange ʻe he tamasiʻi, "Hey, why go take mommy?" Pea ʻalu ki ho vale, tangataʻeiki. Pea tali ange ʻe he kiʻi foha, "ʻAve ʻe he ʻOtua Mami, lahi ange ʻene ʻofa ʻana, ʻene ʻofa taua." Pea pehē ange ʻe he tamasiʻi, "Hey, ka lahi ʻene ʻofa ʻana." Lolotonga e tētē ko ē vaha, pehē ange ʻe he kiʻi foha, "Ke lava ʻo talamai kiate au, sio ange ki he tahi. Ke lava ʻo talamai kiate au e ngataʻanga ʻo e tahi ʻoku sio ki ai. Manatuʻi e vahanoa, ke ke sio ha fonua, ke ke ʻasi ha meʻa." Pea sio takai e ia, pea ne talaange leva ki he meke, "ʻIo, lava au ʻo tala ʻa e ngataʻanga ʻo e tahi." Talaange leva ʻe he tama, "ʻOku pehē tofu pē ʻa e lahi ʻo e ʻofa. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo sio ki he ngataʻanga." Pea hanga ʻe he tamai ko eni, ʻo tolo ko ē ʻo Sihana, ʻo faʻo e kiʻi himi ko ia, 365. ʻOfa hulu, sio ʻofa, sio ʻofa. Mamaʻo he ʻatamai ko. Ka ʻoku feinga hoku loto ke tala, lau lahi, lōloa he ʻofa. Ke faʻo ʻi he fakakaukau ʻa e talanoa ʻa e tangata ko eni mo hono foha. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻikai ke tau lava tautolu ʻo maʻu fakatotolo. fakakaukau, lahi ange ʻo e angahala. Pea ko e angahala ʻa māmani, he ʻofa ē. Ko e lava laʻi mai ʻi veesi 11, 14, Kia pē ʻoku tau maʻu ko e ʻofa ʻaʻau, pea ko ia ʻoku fai ʻetau maʻu. ʻEiki, ko e ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻA e ʻAfiona ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau loto houngaʻia moʻoni, he mau maʻu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai liliu. Tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni, pea ʻoku maʻu pē ho ngaahi palōmesi mo e ngaahi talaʻofa. ʻOku maʻu pē hoʻo ʻofa. Tatau pē hoʻo ʻofa he 2000 mo hoʻo ʻofa he 2021. ʻOku ʻikai liliu hoʻo ʻofa. Pea ʻoku kei maʻu pē hoʻo anga taʻeliliu. Mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata, ʻo aʻu mai ki homau toʻu tangata. Ko e taha ia ʻo e meʻa ʻoku mau fiefia, mo monūʻia, mo tāpuaki ʻoku mau maʻu. Mau maʻu ʻa e ʻOtua ʻikai liliu ʻi hoʻo ʻofa. ʻIkai kotoa pē nau fakatomala foki atu kiate koe. Ua maʻu pē ʻa e matapā ʻo e ʻAfiona kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ʻa e moʻui. Ko e fānau, ngaahi maheni, ngaahi fāmili, mau ʻi heni he efiafi ni, ke ʻaonga ia ʻi hoʻo tamaioʻeiki. Mau lotu atu ki he tāpuekina ʻo Sevāniti, mo teuaki folau ki Tonga, ko e kole ʻoku fai. Hangē pē ko e lotu ʻoku mau fai, kapau ko ho finangalo ia, ko hai te ne lava ʻo taʻofi? Ko e meʻa ʻoku mau fai, ko e lotu pē, mo tekaki pē ki he ʻAfiona. Ngaahi lotu kotoa pē fai ʻo Tamai ʻo ʻEiki, pea mo e tefili ʻoku fai. Tāpuekina mai ʻa e palesiteni kotoa pē, ngaahi senitā, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ʻoku mau ʻi heni. Mau lotua atu kinautolu, mau manatua maʻu pē hoʻo ʻofa he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ke finangalo, ʻoku ʻikai ke ke finangalo ke mole ha taha ʻi haʻane ngāue. Ko ho finangalo ke moʻui e taha kotoa pē, moʻui taʻengata, ko e ʻuhinga ia ʻo hoʻo haʻu ki māmani. Tāpuekina ʻo fakafotufotu kimautolu kae ʻumaʻā e fānau, pea mo e ngaahi fāmili ʻoku mau hanga ki ai, mau kole ho Laumālie, toka ho melino, toka ai pē ʻa e Laumālie ʻo e tauʻatāina mo e fiefia, ʻi he faiʻanga ʻo e efiafi ni. Mau foaki atu kimautolu, mau kole kotoa ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he faifekau, mālō e tutufu, kae ʻumaʻā e faifekau. Fakatapu ki he kau tangata, kau fefine, ko e mateaki ʻo e tui ʻo e Paati Temokalati ʻo Tuʻa-Lotu-Mangofā. Tau lele tuʻu e fuka ko ia, tau fakataha mai ʻi he malumalu fale. Fakatapu ki he maheni, kae ʻumaʻā e kaungāmeʻa. Fakatapu ki he fāmili, ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Pea ʻalu atu fakatapu ki he kaungā ako ʻo Leasi, tau kau fakataha ʻi he fakataha. Kae ʻatā muʻa au ke tongi e fatongia ni ʻi he ʻuhinga pē ko e angi au ʻa e Setāmani. Pea koeʻuhi ko ʻetau ʻi heni, ko ha kiʻi tala fatongia naʻe ʻasi atu he ope, ʻoku ou ʻilo ʻoku ou maʻu ʻa e loto fiefia moʻoni. ʻI he taʻeʻalu ʻo kimoutolu, ke talitali fiemālie, talitali lelei kātoa kimoutolu ʻi he efiafi ni. Mālō hoʻomou tuku hoʻomou moʻui. Ngaahi moʻui kino, ka mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he fiefia he pongipongi. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mahino pē ki he tokotaha kotoa ʻa e hikilima ʻoku fai ʻe Soakai ke kau ʻi he leipā, ʻi he alēlea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku fakafiefia ē. ʻOku ou tui ʻoku tau tui tatau kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai, ʻo fakamālō lahi atu ki hoʻomou kōkō. Ko e kole ʻoku fai ʻe Leasi ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ka ko ko e anga ia ʻo e fakakaukau, te ne lava ke fai ha ngāue ke ʻaonga ki he kakai. Ko e faʻahinga moʻui naʻe tupu hake Siokia, he ko e fakakaukau ʻi hono loto, tangata kātoa, fefine kātoa. Ko e feinga ko eni, ke tuʻu maʻa kitautolu. Ke ongo atu kitautolu. ʻOku mahino pē ʻa e ʻalu ʻa e ʻaho, mo e lahi ange, fihi ange ngaahi meʻa. Pea ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ia ʻoku fihi, ko e fihi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fakakaufakamaʻa ʻi he lēvolo ki lalo. ʻOku kamata mei he ʻOtua. Ko ʻetau ʻamanaki pē, ka hoko ʻa ʻAilailasi ʻo ne toia ʻa e tuʻunga mo e fakaʻamu ʻoku tau aʻu ki ai, ke ne tuʻu maʻa kitautolu. Sai, ʻe PJ, ko e kiʻi Tuku muʻa ke fai ʻetau lea talitali, fai ʻa e Palesiteni. Mālō mo e lelei kāinga. Kae ʻumaʻā tuku ha fakatapu ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻa ia ko e Tuʻi ʻo māmani, pea mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku kau ai e fonua ko eni ʻo Tonga. ʻOku ou fie fakatapu atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, ngaahi faʻē, pehē ki he ngaahi tamai, ʻoku lava ke mou meʻa mai ki he ʻaho ko eni, ʻo ʻomai hono poupouʻi e tokoua ko eni, ke ʻamanaki ke folau atu ki Tonga, ke hoko ko e fakafofonga ʻo Tonga ʻataʻatā, pea ʻe hoko. Ko e feinga, ko e fili faingataʻa eni ʻoku hoko he tokoua ko eni. Ka ʻi he alanima pea mo e ngaahi poupou kotoa pē ʻoku hanga ʻo fakahoko ʻe kitautolu ko eni ʻoku tau tui ʻi he tokāteline ʻo hono poupouʻi e masiva, ʻe aʻu e tokotaha ko eni ʻi he meʻa, ʻi he taumuʻa ʻoku ke feinga ki ai. Pea ʻoku kātoa e poupou kiate koe ʻIlaiasi Leliʻufi, ko e fakafofonga Tonga tapu fā. Ka ke tō ki ho nofo kāinga ke manatuʻi pē kimautolu. Ko e masiva pē kimautolu. Ko ia ʻoku ʻofa lahi. Kapau ʻoku meʻa mai kae ō pē, ko e ha taha ʻoku laini, ko e ʻoku ʻi ai ha taha ʻe laini. Ko e tangata ko eni, talu ʻene tuʻu, ʻi he poupou ʻi he meʻa ko eni, mei he 90 tupu ka ʻoku laini, kei tuʻu pē. Pea ka lele mau fuofua kōmiti ʻi ha fonua mui. Naʻe fuofua fokotuʻu ia he kōmiti ʻa mautolu ko e tokotaha ko eni ko Vilimani Soane ko e meʻa mai taha ko ē. Pea, tuku ʻa pē e taimi ni mau mai ʻo kei poupou pē, ko e ʻuhinga pē ko e tui, neongo ko e vīsone ʻa e haʻa ʻAkilisi ʻo fakamanatu kiate kitautolu, ka ko e vīsone ʻoku tohi ʻi he folofola. ʻOku tohi he folofola, ka tau ʻo sio ʻo takoto ha tokotaha ʻo lavea, ʻoua te tau fakalaka, ka tau ala ki ai, ʻo lalapa ʻi he taʻe lavea e tokotaha ko ē. Pea ko e meʻa ʻoku hanga ʻo fakahoko he taimi ni. Mate ʻofa lahi ki he kau poupou patoka kotoa pē ʻi he ope. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē mei Tonga ʻoku mou meʻa mai. Ko ʻetau meʻa ʻetau poupouʻi ki he kau fakafofonga e kakai ʻi Fale Alea. ʻOku tau ō ki Fale Alea ʻo nofo ʻi he tafaʻaki ʻo e kakai. ʻOku ʻikai ke tau ō ʻo nofo he tafaʻaki ʻo e kau nōpele. Ko ʻetau hū ki Fale Alea, tau tuʻu fakataha ko e kau fakafofonga e kakai. Pea te tau hoko leva ko e kakai ʻoku nau hanga ʻo faʻi mai ʻo hiki hake e ngaahi nima ʻoku finangalo ai. Pea ʻoku ʻofa e mate ʻofa lahi kiate kimoutolu kātoa. Pea ʻofa pē ke hoko e pō ni ke tau fiefia, ʻoua te tuku hai, ko ʻetau fakafofonga ai ko ʻIlaiasi Leliʻufi, Tonga tapu fā. ʻI he fakaafe mai ē. Sai ko e pehē ki hotau, ʻa e hotau ʻalunga ko ē. ʻOku mahino ia ko e ʻuluaki tauʻolunga, ko e tauʻolunga ia ʻa e toka mālie. Pea mo e tauʻolunga fakaʻosi, ko e fakafofonga. Ko e toe ko ē ʻi loto, māfana, haʻu, taʻofi. Pea ʻoku ou vakai mai mei tuʻa ʻa Kalaisi, ka ʻoku ʻi ai ha ʻofa ʻikai ke ʻoku tahi kotoa. Hangē pē ko e meʻa ko ē, ʻa e lave ki ai ʻa e tokoni palesiteni. Ko e pooni, ko e hangē pē haʻatau kiʻi fakamaama pea mo e tangata. Kapau ʻe lava ke tau mani, fuma pē ia ki he kotoa, ko e tau mani ke fakatau pē ia he taimi ko ē. Ko e manimani mai, 70 mo e 80, manimani mai, ʻa e sau. Ko e manimani mai, ko e ʻa e sau. ʻOfa, mālō. ʻOku fakakounaʻi ʻe he palesiteni, ʻe he palesiteni ko Maninoa Taufa, ʻoku fakalea ʻe he taʻalunga. Pea ko e teketeke taʻalunga ko e katoa, Auckland Aotearoa. Pea ko e teketeke maʻu taʻalunga, ko e katoa tolo afi. Pea, kātaki, kina mātou mo tau tolo mo tau tolo mo tau tolo. Ia. Ka ko e maʻu taʻalunga, ke mau ʻi loto katoa, ʻo fakahā ki he fiefia, tō kātoa ʻo te tukai. Mālō. Sai te DJ, mai te haki ke fasi taha. Ua. Sai māfana ai e kau fefine. Sai ke mai e kau mai e soka. Mālō. Fakamālō ki he māfana. Ko ai ko he ngaahi sekelitali, ko e kau palesiteni, ko e kau tokoni palesiteni, kau sekelitali, fakamālō ia, ne lava mai ke tau kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e pō ni. He ko e meʻa naʻa ku ʻai mai, ko e fia ʻo e tangata ʻa e lava ki Tonga, mahalo pē ki he uike ʻuluaki pē ʻo e Mulaku, ne lava mai ki Tonga, ke kamata leva ke tātā e fetuʻu. Mange, mange tauʻolunga, kapau toe ʻai ki Tonga. ko ia, kuo aʻu mai e taʻahine tauʻolunga. Pea te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ko ē, ʻamanaki. Taimi tatau pē, ʻosi malema, papakula ena. Taimi tatau pē, ʻamanaki. Papakula, ʻo hoko mai ʻamanaki. Ko ia ʻo fanga meʻa. Sai, ko e tauʻolunga ko eni, ko e ʻai hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe 2000. Ko e mangē ko e pito teta Aotearoa. Aotearoa, ʻo tau fasi eni. Mālie lahi. Te tau hiki ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi, te tau hila ē. Fakamolemole ko e kiʻi fakahoko pē ko e kiʻi meʻaʻofa mei he fakamuʻomuʻa tongatapu 10 mei Tonga, fakaaʻu mai e kiʻi kalateau. Ka pele ka mata. Mau fiefia ko eni, ko eni ʻa e polokalama ʻoku fai, ʻi he malaʻe ʻo e pō. Tāpuekina kimautolu ʻe he Motuʻa Vela, talamai kimautolu, mamaʻo mo e kolekole. Ko ia ʻoku mau sino, ko e fale ia ʻa e ʻOtua. Ko hoʻo ako mamai ko ia, ko e ʻOtua angiangi, ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. Mālō, ko e Sapa, ko ʻatā ka kole atu, fakamolemole ʻe mātuʻa, kapau ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi fānau, ʻe lelei ʻaupito ke ke tokoni ki ai, ʻe ʻuhinga ko e Tokoni Sekelitali, kātaki ʻo meʻa mai ki he. Tokoni Sekelitali. ʻAlani, ʻAlani. Ē? Ko e ʻave ʻi he fakafofonga, ke fai ai e kiʻi talanoa. Mālō ʻaupito e music. ʻAi ko e kiʻi fakahoko atu pē ngaahi ʻofa kuo fakaaʻu mai pea mei he ope. Ko e pē kuo siʻi meʻa mai hotau kāinga pea mei he ope. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa pē meia Sharon, talamai e Patoa Kolope, ko e paʻanga ʻe 1000. Fakamālō lahi atu Sharon, talamai e ʻofa kotoa pē pea mei he Patoa Kolope. Fakaaʻu mai ko e 1000, pea mou fakamālō lahi atu kimoutolu. Kae ʻikai ngata ai pea mo e paʻanga 500, ko e ʻofa mai ia pea meia Lesieli Solofoni, talamai e Palesiteni ʻo Sele, pea mo e chapter ʻa Sele, ʻofa mai pea kimoutolu, mālō ʻaupito kimoutolu, fakaaʻu mai ʻi he toki. ʻOku ʻi ai pea mo e ʻofa pea meia Kilila, talamai e Global ʻOfa Lukufua, ʻoku ʻi ai e toki fakahoko ʻanai he meʻa, ʻoku ou fakamālō lahi atu. Mālō ʻaupito siʻomou ʻofa, ko e poupou he efiafi ko eni. Ko ia pē ʻEiki. Mālō ʻaupito. Lolotonga e hokohoko mai e tau ʻofa. Ko e tau ʻofa ia ʻoku hoko mai. Ka tau ʻai mai ki he meʻa fakamāfana ka tau toki. Ko e tau ʻofa. pehē, ʻoku ʻi ai e meʻakai, lahi ʻaupito e meʻakai. Maʻu mo e, ʻoku ʻi ai e meʻa ke ke toʻo ʻaki mo e meʻakai, fakamolemole, ʻoua muʻa te ke ala mo nima. ʻOku ʻosi ʻi ai e meʻa kuo ʻosi provide ʻi ai ke mou use, ke toʻo ʻaki e meʻakai. Fakamolemole ngaahi mātuʻa ʻoku siʻi ʻi ai hoʻomou fānau, mou ʻomai mo tokoni ki hoʻomou fānau ke siʻi ʻi ai ʻenau meʻakai, kae ʻoua te nau ō mai ʻo ngaohi e meʻakai. He ʻoku mau manatu ʻoku tau kei fiemaʻu ke tau tauhi ʻa e moʻui lelei, ē? Teʻeki ʻosi Kōviti. Sai, ko e fai ʻo ma papakula ia ʻoku nau fie hoko mai ʻa e loto kai. Ka ko e, ko e kautaha ni ʻoku nau ʻosi maʻu mai ko ē. Kole ke u fakamālō atu he ngaahi tau tapu kuo ʻosi hāmani. ʻE tā mo e kiʻi fineʻeiki motuʻa tuʻangi. Ke fakahoko atu ʻenau tauʻolunga. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga eni ʻa e fakafofonga ʻa Niua, Salome Pavaliku, pea mo e chapter Papakura ʻOfa ki he Masana. ʻE Leleiofi, ko e fai fatongia atu eni ʻa e fakafofonga ʻa Niua, ʻa e chapter. Kau mēmipa kotoa pē ʻa e chapter Papakura ʻOfa ki he Masana. Pea, kau pē ʻe ʻaonga atu ki he ko eni. ʻA ia ngā foʻi pīnati. Fakalotolahiʻi koe ki he taumuʻa ki siʻisiʻi ke pole ki ai mo e fāmili. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke kakato heni ʻa e kau mēmipa Papakura, ka ko e mau loto kotoa, lelei, mau lelei, 100% ke poupou koe. Pea, ʻoku ʻikai ke meʻa siʻi, ke meʻa siʻi pē. ʻIkai ke meʻa siʻi, ʻoku ou fakaʻamu ke meʻa atu pō ni. Ke ō atu he ope kotoa. Ko u siosio he ʻaho ni, ko au ko e fefine lea maʻa mo lea hangatonu au. Ko u siosio he ʻaho ni, ʻo hangē ʻoku ngali tuēnoa ʻa e fakafofonga Niua ke chapter. Naʻe ʻuluaki fai foki ʻa e kiʻi sangasanga ʻa e fakafofonga Niua. Ka mau lele mai ki holo tatau. Ko u sio, maʻopo. Pea ʻoku ʻikai ke ʻeke au ʻa e tokolahi. Ko e ʻeke au e ope, ko ena ko Tilila mo Selema mea. Ko e ʻomai hoʻomou ngaahi tokoni, ʻia Leleiofi. Pea hangē ko ʻeku lau, ko e ngaahi filifilimānako e tau mea. Manatu foki, ko Losaline Lī Namoatuʻi, ko e fefine lea moʻoni mo lea hangatonu. ʻIkai pikopiko, ʻalu straight. muʻa, ʻi he chapter ʻo Saline Lili e hau na moa tuʻi. ʻE te u palesiteni pē ka ko mate. ʻE tau tokosiʻi ia. Mo ia kātoa ʻo chapter. ʻOku ou ʻosi lea pē au ki he kau mēmipa. Heʻikai toe fili lakanga. Heʻikai toe fili lakanga. ʻE palesiteni au Saline Lili ʻa Matuʻi. Kau paʻanga pē ʻa Malia Lokotui. Pea Sekelitali pē ʻa Sisa, Kalangani, ʻi he pāngalu. Ka toki ʻai ʻeku mate, ka mou toki faʻiteliha. ʻE toenga kiʻi moʻui ko eni, ko e palesiteni, ten, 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 ten. ʻAlu ke haʻu e vaka, ke ʻave palesiteni ʻa Kula, ke ʻalu paipai Kula. Ko e tekeki, taimi taulunga, ʻe tolo e vaka. Kai mai pē ʻa e fasi pē na kai. Meʻa mai pē meʻa. Mālō, mālō ʻaupito Losalini Tuʻi, Palesiteni ʻa e Meʻa Māfana pea mo e Tauʻolunga Māfana. Ko e tauʻolunga ke tau foka ki ai, ko e tauʻolunga ia ʻa e tokotaha ko eni ke ne ʻi heni pē taimi, ko e mai ia ʻi he fai ʻo e tauʻolunga, ka siʻi lava atu e fāmili ko Faifekau Viliami Lelenoa, ʻoku ʻi heni pea mo e fāmili ko ē, ke fai pē haʻane tauʻolunga, ʻo poupou ʻi he ngāue. ʻE DJ. Sai, ko e kiʻi moʻoni ko eni tuku ke fakahoko ʻa e lea ki he meʻa ko eni. Ko e tau ʻomi ko eni ʻa e Senitā Aotearoa Mangele, ke ʻuma pea mo e paʻanga ʻe 3135. Mālō, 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 mālō. Kole pē ke u fakaʻamu atu ʻa e kau fakatapu kotoa pē. ʻatā atu muʻa ki he kiʻi fāmili masiva ko eni ke fakahoko atu haʻamau kiʻi foʻi tālunga. Ko hoku hingoa, ko Liamotua Puaka Lemoa. Ko hoku tupuʻanga ʻi Haʻafeva, ʻalu ai ki Funganiuʻui, ʻapi ko Lovehi, ʻi Lohivalu, pea u ʻalu ai ki he vai ko Kanakana. Takai mai malava ʻi he Feleʻunga, haʻu ki Hopepepa. Takai mai Feva, pea u hiki mai mau ki Popua ʻi Tongatapu. Pea u haʻu ki heni, pea u toe ʻalu mau ki Siapani. Pea ko e mokopuna ena ʻa e fefine lahi ia ʻi he faʻē ʻa Lelei, ko e lahi taha ia e fānau. Hono mokopuna ua ia. Mau lele mai he pō ni, Laiasi, Leleʻuki, ʻoku mau talamonū atu kiate koe. Pea mo e lotu, pea mo e pōpō. Pea ʻoku ou tui pē, ʻoku ʻikai ke sola ha taha ia kiate au. Pea, ko e meʻa pē ʻoku ʻiloʻi ʻe au, ʻoku fusi ʻa e leʻo lahi. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu ʻe au. Ko e kiʻi pekipeki pē ena ʻe he mokopuna, naʻa ʻaonga ʻi he kātoanga ko eni. Ko e palesiteni ʻoku lau, ʻalu pē ke ʻau. Ko e kiʻi taulunga māfana ʻe taha ʻaku. Ko e tauhi paʻanga ʻa Kula, Malia Lomotui Kaua, Peni. Ko e Hihifo ko ē, ko e kiʻi palepale ia ko ē ʻoku mau siʻi talolo ai ko ē. Tufake mai ʻo ke ʻanasi. Ko e ngāue foki ʻa e chapter ʻa Papakura, ʻi he Hihifo ko ē, ʻoku mau fakaheka mai ʻa e meʻakai ʻa e masiva. Kau ʻoua, ko e talanoa moʻoni eni. ʻOku mau fakaheka mai ʻi heni, teʻeki ai totongi paʻanga ʻa e kau ngoue. ʻOku ʻikai ke mau ō totongi kau ngoue paʻanga 30 ʻi Tonga ka mamafa tautolu ʻo nononoa heni ʻo maʻu ʻe mautolu. ʻIkai. Ko Papakura chapter ʻoku foʻi ʻofa ʻa Hihifo ko ē. Fetuku mai ngoue ʻa Tonga, ʻomai ʻenau ngoue ki heni, mau siʻi fakatau, fakafoki ʻenau paʻanga ʻe 60, Nuʻusila, ke maʻu ʻenau siʻi foʻi 10,000 pē ʻoku toʻo ʻe Line ko e paʻanga ia ʻa e chapter ke lava ke mau ngāue. Ko e ʻuhinga ia e talanoa atu ki he manioke ʻa Hihifo ko ē. ʻOku ʻikai ke mau ō ʻo totongi paʻanga 30 ʻa Tonga, ka mamafa tau ʻo nonoa heni ʻo maʻu ʻa e profit. Talanoa moʻoni. Ko e Hihifo ko ē ia. Ko e ngāue ʻi he loto ʻofa moʻoni. Pea ʻoku fiefia ai ʻa Hihifo ko ē. ʻE fai ʻa e kiʻi taulunga. Salome, ʻeiki pē, meʻa mai ki hē, ka tau kiʻi ʻai ai. ʻI he fiefia ʻa Hihifo ko ē, ʻa eni ʻoku tui, kau mai tauhi paʻanga Papakura. ʻE fai ʻa e kiʻi taulunga fiefia pē. Kiate koe Leiʻufi. He ʻoku ou ʻilo Leiʻufi. Ko next door pē mo Tamana. Ko Neono Senelele mai mei he Lolopangoa eni ʻoku tui. Ka ʻoku ʻi ai hono konga ʻapi. Next door pē kia Leiʻufi ki Tongatapu 4. Mei ʻosi ʻa e langa hono fale, ka ko e meʻa ʻa Hulufi. ʻE ʻosi na lea ke palesiteni ʻo e paʻanga. Mo fanongo ke tāpuaki ʻoku maʻu ka meʻa. Meʻa mai tauhi paʻanga. Mo hono hoa kiate au. Rosaline, Lina Matuʻi. Ko au ʻoku ʻalu, ʻe puna pē ko e ʻapi ʻe tolu. Ko e ngaahi kau foki matuʻi mai ko Nuʻusila. Ka kuo lea mai e tauhi paʻanga, tau maʻu mo hoa. Losalini mo Sumulaki. Ko e meʻa ʻofa ni ka. Ka ke ʻilo mai mo hoa. Ko e fena ke ʻosi. Ko e mafale ʻi Tonga. ʻO totonu mo ʻe tau ō ki hufo mo hoa. ʻI he vāhenga ʻo Tonga Papa. Ka ko e kole pē ia ʻi he taimi ni pē ia ki muʻa kau tūʻuta. Leleʻufi ko e tau atu pē ki Tonga Papa. Pea ke haʻu muʻa mo e foʻi tuku misi. ʻOua naʻa ngalo ʻeku kiʻi lea ko eni. Ko e foʻi tuku misi pē mo e foʻi hopa. Ke mai ke u kai he te ne ʻapi ʻo eni pe te u foʻu. Foʻi ʻapi ʻa ko e ko mafai Tonga. ʻAho ua pē, ʻaho tolu foki mai mafai ku fatu tamaki Tonga. Ko ia ai Leleʻufi mo Pesi, ko e kole atu kapau ʻe lava ange Pesi, manatuʻi foʻi tuku misi, mo e foʻi hopa. Ko ia ai, ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko e loto māfana ʻa e Hihifo Grower, ko e tekiteki ko e tola 1000. Tama Fasi. Kātaki, kai mai ʻo ka malu e fakafifunga ʻi Hihifo, please. Mālō, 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 ʻe lau, ʻomai ke ʻe lau si, kano ʻo loto laho. Tonga. Sai, mālō ʻaupito, ko e kiʻi meʻa ni ko e hoatu, ko e ʻuluaki tauʻolunga ko ē ʻa Papakura. ʻUluaki tauʻolunga ʻanenai ē. ʻOku feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 2370. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻe taha ʻi māmani, ʻOsitelēlia. ʻIlo koā. ʻAlu ke lahi e tauʻolunga ko e tuku pē. Ka mou fakamolemole. ʻA mai ke ia pule, ke nau hiki ʻa e hingoa, ko e tasi ʻe kau fakaʻamu atu, ke mou ʻilo pē. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ʻa Paula ʻi tau ʻi fale. ʻE, kei ʻosi maʻu ia. Ke ʻaʻau mai ia. ʻIo, mālō. Kole atu ki he Taʻahine, kātaki mai. Kātaki pē ki he ʻOtua Māfimafi. ʻAfio hotau ʻOtua Tamai. Ka e fakatapu. ʻOku ou fakamolemole ʻi he fiefia. ʻOku ʻi ai e kaveinga lelei, ʻoku tau fakataha ai ʻi he fiefia ʻo e houa ko eni. ʻOku makatuʻunga ʻi he matāpule ko eni. ʻE hafanga ʻi he matāpule ʻoku ʻofa lahi taha ai. ʻOku makatuʻunga e māfana, e takitaki mai e kiʻi ʻofefine ko eni, naʻe kole mai ʻeku fanga tuofefine ko eni ke ʻai fakataha pē ʻi he taʻu ua. Pea ka fakamolemole, naʻa ku ʻosi kole atu ʻeku ʻofefine he ʻikai ke ke poto taʻu ua. ʻIkai ke taʻu ua ha meʻa ka kuo ʻosi fuʻu hono loto e taʻu ua he ʻaho ni. Ka naʻe kole mai fanga tuofefine ke mau toki ʻai pē ha taʻu ua fakataha. ʻAlisi mo Timote, ʻAloisi. Ka ko e kole fakamolemole, tuku ke taʻu ua ia e kiʻi motuʻa ko eni. Ko e motuʻa ko eni, ko e motuʻa ko Paula Piutau. Ko e mafakikitaʻanga ko si. Ko e tangata ʻi hono tupu ai. Ko e fefine ʻi hono tupu ai. Tangata ʻi hono tupu ai si. Ko e mau kiʻi ʻapi, he ʻapi ko Kolomotuʻa. ʻOku ui pē ko e ʻapi ko Peko Kivaha, ko e fuʻu toa ia Peko Kivaha. ʻApi ia ʻo ʻUhi. Ko e motuʻa ko eni ko Paula Kaupoi. Ko ia pē kakai Nukuʻalofa naʻa ne ʻilo e motuʻa ko eni naʻe takai ko pē Nukuʻalofa, ko e tupuʻanga ko e ʻi Kolomotuʻa, ka ke mou fakamai pē ʻa Pesi. ʻOku ʻangai Kaupoi ke ʻi meʻa. Ka fakamolemole atu ko e kiʻi tekiteki ko eni ʻoku ʻi he kiʻi taʻu ua e houa ko eni, ko e kiʻi tola pē nima. Ko e kiʻi ʻaʻana atu. Ko e liuki ko e poupou atu pē. ʻI he ngāue lelei, ʻoku fai hono mateakiʻi, Pesi, kātaki fakamolemole. Toʻo e tekiteki taʻu ua. Tuʻu leva Pesi ʻo te tangata. Toʻo e tekiteki taʻu ua. Kātaki, DJ, tā ko e pasi mālō. Mālō, mālō ʻaupito, mālō tauʻolunga, mālō fiefia. Sai. Sai. Ko e tauʻolunga ē, ʻa e faʻē ko ē ʻa Lele. Ko e pākula ē, ko e tonu, nau manako ko e faʻē, siʻi tuku pē ʻe faʻē. Loto lelei e faʻē, ko e tokoni mai pē ʻia tautolu. Ko e misiona ngāue ka fakaʻamu ki ai. Siʻi tuku mai pē ʻe faʻē. Ko e ʻoku te hiki ko e lika mai. Ko e mou ʻilo, ko e kupu ka fono ko e fana mai ha meʻa fakapolitikale ko. Ko e hā e pēnolo. Ko e hā e meʻa ʻilo ʻa e pēnolo. Ka fana mai pē, faʻa tuku ai ko e pēnolo. ʻOsi eni, ke tau toe ko e hā e fua ʻo tau ko e pēnolo. Ko e hā e pēnolo. Ka ʻoua, ka mou kole, ʻe hūfanga he ngaahi fakataha kotoa pē, ʻo ʻosi ʻa e ʻapi, kamataʻanga ʻo e fehiʻanai. Ka taʻemuʻa, kiʻi faʻē taʻeʻiloa ko eni. Fai atu ha kiʻi lea mo ha kiʻi fiefia, koeʻuhi ko e pō fakakoloa ko eni. Pea kimuʻa ke fai ha kiʻi fakafiefia, ko e tomuʻa ʻoatu hoku hingoa mo e feituʻu naʻa ku lea mei ai. Ko hoku hingoa kimuʻa ko Liliokava. Pea ko hoku hingoa ko ē ʻi mui ʻo aʻu ki he taimi ni, ko Liliokava Mamaeʻofi. Ko e lele mai mei Kauai kotoa. ʻAno ko Tala, Muitoa, Fakakai, pea pē ki Lofana mo Ua mo Haʻapai kotoa. Tangataʻeiki, pea mei Nukunuku, pea lava ange ʻo Kaifala ʻi he kolo ko eni, Funga Kanakana, pea laka ai, tangataʻeiki ia. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he pō ko eni. Siʻi ngaahi fāmili, kau mo e ngaahi fakafofonga kotoa pē. Ko e potungāue ko eni, ʻoku ʻi ai e fakamālō mei he faʻē taʻeʻiloa ko eni. Koeʻuhi ko e pō ko eni, kau mo e kole, fai he tama ko eni. Ke neongo ʻa e taʻeloto ki ai, ka ʻoku ou muimui pē ʻi he meʻa ʻoku ne lea mai ai. Ko ia, ngaahi fāmili, kau mo e ngaahi sea kotoa pē ʻo e potungāue mo e palesiteni, ʻoku ou fakamālō atu ʻo aʻu ki he ope ʻa e ngaahi tokoni mo e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai. Koeʻuhi ko e pole kuo fai ʻe he tama ko eni. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne ʻoatu ʻa e mālohi mo e sino moʻui lelei kiate kimoutolu. Pea toe fakaʻaʻi atu homou ngaahi kaihaʻa, koeʻuhi ko e ʻofa pea mo e tokoni ʻe heʻikai ngalo homou ʻofa ki he tamai ʻo e ko eni. Fakatauange pē ki he ʻEiki, lotolotoʻi ʻene ʻofa ʻia kitautolu kotoa pē, ngaahi ʻofa kotoa pē, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē kuo mou fai ʻi he pō ko eni. Ko hoku kiʻi mokopuna eni, ʻoku ou ʻofa talu ʻene tētē mei he kamataʻanga. ʻO feohi ʻa eni pea kuo kāinga mei hē, ʻoku ui pē kiate au ko Lilio. Pea ko e fefasi ʻoku ou loto ke taaʻi mai ʻe Tamea. Pea ʻeva ki loto haʻane. Ki he fānau tangata, ʻa Kolopu, ʻoku ou loto ke lava mai ki loto mo. ʻIo. Pea pē ka Tēvita ka mai nai sāve. Tau ua ia taʻe ka mai ki fānau. Ko eni, ʻe teki ʻe ki tau ʻolunga, ka ʻe ko eni. Ko e paʻanga ʻe 7000. Mou kātaki muʻa, mālō ʻaupito e kātaki ki kātaki sipu. Ko e tauʻolunga ke fakaʻuhinga ko e tauʻolunga ia ʻa Sālote Nauleko pea mo Taniela Mae. ʻE na anga ʻofa mai. Tau e DJ ka mau tau. Anga ko na. Tulou! Tulou! Tulou ake! Hū lalo mai atu he. Tuʻunga he fiefia. Kuo siʻemau lele mai mei he kiʻi motu siʻisiʻi taha ʻo Haʻapai Masani. ʻA ia, ʻiloa ko ʻUitoa pe ko Siapola. ʻUhinga mau ʻi heni ʻoku ʻikai ke mau politiki. Ka ko ʻemau ʻi heni ko ʻemau ʻofa. Lahi siʻemau kui, siʻi e kui ʻa ʻIlaiasi. Tuʻunga ia ʻemau ʻi heni ai ke kaungā fiefia mo kimoutolu. ʻIlaiasi, tala monū atu. Kapau ʻoku ke taau mo e tuʻunga, ʻe ko hai te ne toe lelei? Siuku. Ko ia ai. Kapau ʻoku ke konga ki ʻUitoa, funga fēpā, ʻe ko e mai e tēvolo, ko e ko kanakana feuke. Ko tau taimi eni, ko tau taimi eni ʻe lau ʻi tahi ki loto haʻamo. Mālō, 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 tau ʻi mālō. Sai, mālō, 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 mālō fiefia. Kau kiʻi fakalao atu e meʻa ko eni. Ko e ʻofa kuo ʻoatu mai. Ko e ʻofa Silivelio Paʻangatea. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Viliami, Faifekau Viliami Lelenoa, mo e fāmili, ʻa e feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 740. Ko e tauʻolunga ko ē ʻa Papakula Sani, mo Papakula tauʻolunga hono ua, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1110. Mālō, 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 mālō. Ko e tauʻolunga ʻa Paula, Paula Teitau. Paula Teitau, mo e fāmili. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 1240. Mālō ʻaupito e foaki, mālō ʻaupito. ʻOfa mai pē ke lahi, ke fakatotoe, ke lahi, ke lahi. Ko e kai fakatotoe, ko e ʻosi maʻu mai. Kuo ʻosi lava mai mei hē, pea ko e tauʻolunga ʻa e ʻofa Niua. Kole pē muʻa ke u, kole pē muʻa ke u fakamālō atu ki he kau fakatapu ʻosi mai foki, kae ʻatā moʻoku e fononga ko eni. ʻE fakatapu atu ki he fāmili. Ko e kiʻi tuʻunga mātuʻa ko eni, ko e fakatokoua kimautolu, ko e Liusi. ʻO mau tātoko pē hanga ki he taha ʻi he funga moʻui. Pea ko e Liusi, ko e palesiteni ʻo mautolu. ʻE kiʻi toko ko eni ko e funga kele, vau mo. Pea Mele, ko e mātuʻa ʻe ʻofa lahi ki he kolo, ki he munu, ki he pole. Ko e fanga kiʻi toko ʻa Masila, ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. ʻE fakahoko atu, ʻe mau talamonū mo ʻofa ki he kolo. ʻI he fatongia ʻoku fakahoko. Ko e fasi ko eni, ko ia kotoa pē, ngaahi ʻatele, pe naʻe hala loto ʻapi ʻa e funga ʻatele, ko e fasi ko eni. Ko e kiʻi tekiteki ʻoku talunga ʻi he funga ʻatele ko e pangikā funga ʻi he. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō e manatu ki he Fekaloa Lio, ʻa e feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 7,390. Tulou. Ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo aofaki he pangai ni. Kae ʻatā muʻa mo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga masiva ko eni. Haʻano mo Muitoa mo Pokotala, fisi ngāue kotoa ʻi loto Kolomotuʻa. ʻUhinga ia ko e houa ko eni. Liliu naʻe fakamaʻu kitaua ki he ʻaho hoʻo meʻe, ke u meʻe he ʻaho hoʻo lele, te u lele he ʻaho hoʻo tangi, tangi, tangi. ʻUhinga ia ʻaho ko eni ko e siʻi ngaahi, ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa siʻi faʻē ʻa ʻIlisapesi. Kae ʻumaʻā hono ngaahi taʻokete, hono ngaahi tuongaʻane. Fakafolau mai hono fāmili Tonga ʻEiki, kae ʻumaʻā e community, ke tau kau fakataha he houa ko eni. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ko e tola pē ʻe taha. Lelei ʻa e fakahoha kau kataua. ʻAi, mālō, mālō e tauʻolunga, mālō māfana, mālō seni. Ko e tauʻolunga ko eni ʻa e toʻukupu ʻo Lelei, ʻElisapele, ʻi he taʻu 1986. ʻE siʻi kau tangata ko eni, ko ʻenau ʻofa foaki ʻa e paʻanga ko e paʻanga 2,385. Pea ko e hoko mai pē ka mo e meʻaʻofa ia ʻa e ʻaʻama ki he tēpile, ko e Kolisi Tutuku ʻAtele ʻa Melui ʻAtaʻatā. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 800. Mālō ʻaupito ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻIo. Kole pē ke u fakamālō atu ki he faingamālie ko eni. Ka ke fakahoko atu e foʻi tālunga ko ē ʻa e Paseka ʻo Hana. ʻE fakatapu pē ki he fānau houʻeiki, mo e youth, ʻoku makatuʻunga ʻi he ʻaho ni he pō. Ko ia ha meʻa maʻu ke fakamolemole ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻoku ke taumuʻa ki ai. Ko e kiʻi lukuluku pē eni maʻu ʻe he finemātuʻa mei he sekita ʻo Hana. Ko e kiʻi fufū nima ki loto fā. ʻOku feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,000. ʻE tā mama ʻo fasi. Kapau ko ena ʻe funga maka fā. ʻE tā mama. Tuku mai. ʻAi, mālō ʻaupito kau fefine, mālō e māfana, mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Ko e tauʻolunga, Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē Ko ʻeku kui hono ua, ʻoku ʻi ai hono tuofefine ko Hapakuki, ko e kui hono ua ko Hapakuki Fifita mei Felemea. Pea ko hono tuofefine, ko Lota ē ʻoku tupu ai ʻa ʻIlaiasi. Ko e ʻuhinga ē ʻeku ʻasi mo e tuongaʻane ʻe taha. Kae ʻoku fele ʻa e kau PATOA Felemea ʻi heni. Saia Tutone, ko Pepe Takiuvea, ʻOfasia Sau, pea, ʻIo, ka ko e kole atu ke taaʻi mai ha fasi ʻo e huni ʻo Fonuamalu, ke fakamelite ki ai ʻemau taʻahine tokolahi. Ko e kotoa, PATOA Felemea kotoa, mou meʻa mai ki loto ke tau mālō. Mau fakatulou atu mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki atu mei ai. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa masiva ni ke fakahoko atu ʻemau kiʻi tala tauʻolunga. Kau fakahoko atu ā kātaki muʻa. Ko au, ko Matavai-moʻui Uasimahi. ʻOku lele mai mei he kolo ko eni ko Felemea, ʻa eni ʻoku haʻu mei ai ʻa e tangata ko eni. Pea mo ʻOfasia Sao, pehē kia ʻAna Halavalu Fonua Fetukuʻaho, mo Roslyn Tofaʻavakavaka. Ko ʻemau taʻahine tauʻolunga, naʻe toki unuhi mai pē ʻaneuhu mei Felemea ai pē. Siʻi mole Uasi, Fili, ke ʻai ke hoko ki he tauʻolunga. Ko ia pē. Naʻe tonu ke toki au hanga meʻa. Hoko mai, hoko mai, tau ʻoka hoko. ʻE DJ, ko e kiʻi, ʻai, ʻE sai ange ʻoku lahi tau minoa. Kae kehe ʻoku faʻa fakatapu. Ka ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi māfana ko eni. Ko e toki aʻu mai eni ʻa e kau vai ʻa Katoki. ʻAsi ngai ko e kiʻi vahe ʻoku toki lava ʻi he. Ngai mau kiʻi taupanga ko Falemahaki. Pea ko e mau angi naʻe mau ale ke mau he maka mo ia ke ko Falemahaki. Pea ma ale palesiteni ke mau ko Falemahaki. Ko e lelei, kae kehe ha meʻa ʻe moʻua. Mau kole atu ē, tuʻu hake muʻa fai ʻemau taʻu. ʻAsi ngai ko e vahe ko nau Falemahaki kotoa, ko e Falemahaki. Kole atu tā meʻa tā ma ko e fasi. ʻOfaliʻoa, tauʻolunga ʻOfaliʻoa, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 2510. Mālō, ʻasi, ʻasi ia. Patoa ʻi he solo toe pasi ia. ʻO pasi pasi mai. Mālō. Ko e tauʻolunga ʻa e ʻOnihana International. Feʻunga mo e paʻanga, 2440. Pasi, mālō, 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 ē. ʻOi, sai. Sai, mālō, mālō. Ko e kole pē ke u hūfanga he fakatapu ʻoku ʻosi mau fai. Kātaki ke u hūfanga he fakatapu ʻa e Seta ʻo Tahuhu pē Niua. Ko e mau tamaiki taʻalunga eni, naʻa kamata ke fononga mai ki he kakai. Ko e tuʻutuʻu mai pē ha. Ko e fakamolemole atu lelei ko e mau tauʻatāina ʻoku siʻi mou lave pē naʻe ke hekeheke atu e folau mo e tehina. Naʻe ʻi ai e ongosia siʻi mai ko e ʻaho mai ka folau pē. Mo e sekelitali, ka mau tamaiki taʻalunga, mau lava mai ko e fononga ʻa Tahuhu. ʻOku ʻoatu ʻemau tauʻatāina he efiafi ni lelei pea mo Pesi, mo tānunu atu ʻi he ʻepoki foʻou, ʻamanaki ke mou fononga ia pea mo e fāmili, pea mou fononga pē mo e lotu. ʻI ai pē ha meʻa te mou aʻu ki Tonga, ʻoku mou fatongia ʻoku fuʻu fiemaʻu, ʻoku tuʻu pē ʻa Tahuhu pē Niua, mo talitali atu ke poupou ʻi he fāmili ke fai atu pē. ʻO kātoa moutolu ke fāmili, ʻa e mai ava ʻa e kona ka tau folau atu ki Tonga. Ko e palepale, ko e tekiteki. Mo e folau ʻa Nuʻu Sila, ko e tekiteki. Ko e tauʻolunga naʻe fakalea atu ʻanenai ʻe Kilisina, ko e tauʻolunga ʻa Kilisina Manuʻai, pea mo Pepe, pea mo Taufelevea, ʻanenai ʻe lotu ke ua pea mo e paʻanga ʻe 1605. Toe hoko ai pē tauʻolunga ʻa ʻOvasiasau, ʻa Tavailoʻu Mahe, pea mo toe Taufelevea, paʻanga ʻe 1461. Kapau ʻoku ʻi ai e tauʻolunga, fiefia ke tali. Kuo vavevave pē ʻetau taimi. Mālō, mālō. Mālō, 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 mālō. ʻIkai, haʻu ʻa e meʻa ka tau kiʻi tātā ka ua, tuku mai ʻa e kau ʻosi. Ka ko e, kiʻi kau ʻosi ʻe taha. ʻIo. Naʻe aʻu mai ʻe tokoni ia ʻa e Tiatākoni ʻa ʻOtahuhu Pemua. ʻE ua pē mo e paʻanga ʻe 2100. ʻOku ʻi ai ʻeku fanga kiʻi fakatapu pē. ʻOku fai. Ka ko fakatapu, ua tana fakatapu pē ke mata ke kātoa. Kimuʻa pea fai ʻetau salu fakaʻosi ʻa e fakafofonga. ʻOku fiemaʻu ke fakahā ʻaki ʻa e taha. Ko hoku hingoa ko ʻAlumelo Tuʻufi. Pea ko e lahi taha ʻo e fānau tonu pē ʻa ʻIlaiasi. ʻOku mau toko nima, pea ko e lahi taha ko ʻIlaiasi fika fā. Pea ko e meʻa Sēleti ʻi he ʻaho ni ko hono tekeʻi au ki loto ni ʻe he fāmili, ʻe u haʻu ʻo fakahā atu ʻa e fakamālō koeʻuhi ko e siʻi foaki kuo tō ʻi hoʻomou fofonga he pō ko eni. Ko au, ko ʻemau tangataʻeiki, mou tui kuo ʻosi lave pē ʻi he felemea, Haʻapai. Haʻu ki he felemea, pea ko e fineʻeiki, ko au mei Fitukopukotala, mo e toe kotoa Haʻapai, Haʻano, ʻo fai ʻa e pē fola. Pē pē ʻa e pē ki Moʻungaʻone. ʻE haʻu e fineʻeiki mei ai, ʻo makete fā, fai atu ai. Pea toe foki mai pē ki felemea. Mālō, ka ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu he pō ni. ʻOku ʻikai ke u toe feinga ke u fakalōloa. Ka ʻi he taimi naʻe fakalea mai ai ʻe Tehina ni ʻe foki ki Tonga, ne u ʻi ʻapi. He neongo ko e lahi ʻa e fānau, ka ko e tangata ni ʻoku ne meimei fakalele meʻa kotoa he fāmili. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou tala kiate ia ʻi Nuʻusila ni ke fai, pea ʻoku siʻi muimui pē ia Tehina. Ka ko e ongoʻi ʻaupito e ʻamanaki ke māvae, he ko e meʻa ʻe hoko mai, ka te hoko mai ki muʻa ʻo fai e fatongia ko Nuʻusila ni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou fakamālō ki he kau chapters, mo e chapters kotoa pē ʻi Nuʻusila ni, pehē ki ʻIulope, ʻAmelika, ʻAositelēlia, pehē ki siʻi fāmili, kae ʻumaʻā e maheni, Kolisi Tupu, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi maheni kotoa pē, ngaahi siasi, kau faifekau, ʻoku siʻi lava mai he pō ni, siʻi tō mai ki sēniti mei tupu, ke kumi atu ki konga meʻakai hoʻomou fānau. Ka ko e ʻuhi ko hoʻomou ʻofa ʻia ʻIlaiasi, mo hoʻomou falala ki he ngāue te ne fai, kuo tō mai hoʻomou kiʻi foaki lahi ko ia ʻoku fai he pō ni. Ko ia ia ʻoku ou ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, kimoutolu ʻoku mou travel, ʻoku ō mai mei Wellington, mo e ngaahi fonua kehekehe, ʻoku ou fakamālō ʻaupito. Ka kau mātuʻa he ʻaho ni, ʻofa ke mou maʻu mo homou ngaahi fāmili ha moʻui lelei. ʻOfa ke ʻaonga hoʻomou foaki ki he tokotaha ni. Pea ko ʻeku message ki Tongatapu 4. My brother is coming. Kapau, if you look for a strong leader, if you look for someone who know how to live in poverty, nofo masiva, masikesiva, tokotaha ʻoku loto lahi ke fai fatongia. ʻIlaiasi Leleʻufi ki he tuʻutuʻu. Ko ia ai, kau poupou Tongatapu 4, mai poupou ʻa fai atu. ʻOku mou monūʻia, toe foki atu tangata. Ko ia, ʻoku ou kole kimoutolu. Ko e hū ki loto, ko e hū ki tuʻa, Faialea, ko e meʻa ia, finangalo ia tokotaha kehe. Ko e meʻa ʻoku fiefia ia, ko e fāmili, Liliō. mo e fāmili. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fakafiefia he pō ni, ʻoku fai he melino, maʻu ai pē ʻetau mālie, maʻu ai pē mo e exercise ʻa e mātuʻa, mo e moʻui. ʻOfa ke mou maʻu ha moʻui lelei, pea mālō hoʻomou ʻosi lava mai. Ko e tekiteki ke tau tālunga fakaʻosi e pō ni, ko e Paʻanga ʻa Tamai. Mālō ʻaupito Talangolo. Mālō e tokolahi. In the air, in the air. mo e fiefia. Tau fiefia, tau tuku pē ke tau fiefia. ʻIo, ko e tātā ʻi he taimi ni. Ko e fakamolemole atu, ko e fakaʻosinga ʻemau tekiteki. Ko e vakalelei te ke heka vakapuna ka mau heka atu e vaka ʻe taha. Ko e vaka ʻoku pāsese ono ʻe 20. Te tau hao kotoa pē. Fakapau ʻe ʻi ai ha toe, te u taulani ʻi tahi. Ko e meʻa ʻofa pea mālō. Sai, mālō ʻaupito, mālō. Ka foki mai ʻi he fakafofonga, ʻe ne fai ha kiʻi talatalanoa maʻatautolu, fanongo ki ai. Mahalo ko e mōmeniti fakaʻosi ʻi heʻetau sio ʻi heʻetau tangata, ʻe lava atu tolu, ʻo teuteu ʻi he ngaahi meʻa kotoa. Kimuʻa ai, ko e hili ko ē ʻa e lotu tuku, ka meʻa ʻa e tangata. ʻE ʻai e tā, ʻe mo, mālō. Fakamālō ʻaupito MC, mālō ʻaupito e fatongia. ʻOku ou ʻi tātai pē, ka taimi, ka ʻoku ou fiefia ʻaupito he puke faingamālie ko eni. ʻOku ou fakapēnga fakatapu kotoa pē kuo ʻosi nau ʻaki, ka tau maʻu e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi lea nounou, ko e kiʻi lea nounou ko ia ʻoku ou fakamālō pē kiate kimoutolu kātoa. Kāinga, mou meʻa mai he efiafi ni ke fakakakato ʻa e kiʻi fatongia ko ē ʻo e pō ni. Leo naʻe fai ʻemau taʻokete, ʻa ʻemau lea fakamālō, ʻa e fāmili, ka ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni ke fakamālō ki he ngaahi chapter kotoa pē ʻi Nuʻusila ni, ʻi ʻAokalani, pehē ki Tuʻapuleʻanga, Tuʻaokalani, pehē ki muli foki. Mou meʻa mai he pō ko eni, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻa e tokoni kotoa pē. ʻOku ʻi heni he pō ni e ngaahi kau palesiteni ʻo e ngaahi chapter kotoa pē ʻa Nuʻusila ni, ʻa e Global Movement ʻa Nuʻusila ni. ʻOku ou fakafofonga atu, ʻikai ke toe lau hingoa, ʻia mo kau sekelitali, mo kau taki paʻanga, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai ʻi he pō ko eni. Ko e kole ʻa e kiʻi pasipasi, maʻa e ngaahi chapter kotoa pē, ʻi he fai mai kotoa pē, ʻikai ke ngata ai, ʻoatu e fakamālō lahi ki he kakai kotoa pē kuo meʻa mai he pō ko eni. ʻOku ʻikai ke mou kau ki he ngaahi meʻa fakapolitikale, ka ko e ʻoku mou meʻa mai ko e ngaahi fāmili, ko e ʻomai pē ko e poupou ki he tamaioʻeiki ko ē. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito ki he fāmili fineʻeiki, ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu, ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni, tau kaungā fakataha. ʻIkai ngata ai, ʻoku ou fakamālō lahi ki he fāmili hoa, Alice, kae ʻumaʻā e fanga fotehina, pehē ki he ngaahi hoa, mo e ngaahi fāmili, mālō ʻaupito siʻomou poupou, kae mei he hala Vahakolo, kae mei he Kolomotuʻa, mālō siʻi kāinga kotoa pē, ʻomou ʻofa, ʻomou tokoni kotoa pē, ʻoku fai he efiafi ni, fakamālō lahi atu ki he ngaahi husepāniti, ʻa e vahevahe mai ʻo e ʻofa ʻo e efiafi ko eni. Fakamālō lahi atu, siʻi kau fefine, fakamālō ki homou ngaahi husepāniti. Fakamālō lahi kiate kimoutolu, siʻi ngaahi hoa, mo e tokoni kotoa pē kuo mou fai. Naʻa ku maʻu e fetuʻutaki ʻanenai, pea ko e fetuʻutaki ia pea mei Tonga, ko e confirm mai pē ʻaneefiafi, ʻoku ou kau he lisi ko ē ʻo e folau ki Tonga ʻi he ʻaho 4 ʻo e Naʻe fai pē ʻoku ou hūfia, ko e meʻa kehe foki ʻetau loto ke ō ki Tonga, ko e meʻa kehe ʻetau nofo talitali he lisi, pe ko fē koā ha taimi. Ka ko e mōmeniti ko ē te u ō mai ko ē ki heni mo fai mai fetuʻutaki ko ē pea mei Tonga. Ko e ʻaho 4 ʻo Fēpueli, ko e Tuʻapulelulu ia ʻo e uike ki tuʻa. ʻE fai atu leva ʻa e folau, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu, siʻi kau poupou kotoa pē. Vaipulu pehē ki Toketā Tūtone, pea mo e siʻi kāinga pē mei Felemea. Fakamālō lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu siʻi lava mai ke poupou ki he siʻi feinga ko eni ʻoku fai, pea pehē ʻoku fakamālō atu Salina Leo, pehē ki he fanga tehina mo e fāmili. Pehē ki he chapter ko ena Aotearoa, Papakura, pehē ki ʻOtahuhu, pehē ki Onehunga, Hamilton, neongo ʻene mamaʻo ʻoku meʻa mai, pea pehē ki he toenga ngaahi ʻofa līʻoa, pehē ki Iapani mo e chapter ko ē Uesi, pehē ki Waikato, Tala atu pea mo kimoutolu kotoa pē ngaahi chapter kotoa ko eni ʻa e mo Kolisi Tutuku. Fakamālō lahi atu ʻe Palesiteni ko ē ʻa Vālono, fakamālō atu kakai taulanga, pea kia Senefeki, Sekelitali, pea mo kimoutolu kotoa pē Kolisi Tutuku ʻa e Taʻahine Vālono. Fakamālō lahi atu hoʻomou tapa mai ʻi he efiafi ni, pea mo e ʻofa kuo mou fai. Fakamālō lahi atu Palesiteni ko ē ʻa Laione, Vāhenga, Mekulini, Homa Savieti, pehē kia Lisiate Taufuʻi, pehē kia Mofeʻi Toafa, Niko, pea pehē ki he toenga kau Kolisi Tutuku, naʻa mou tapa mai he efiafi ni, ʻo foaki mai hoʻomou ʻofa ki he tokotaha ko eni, ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō. Kāinga, ʻoku ou fakamālō atu ki he fineʻeiki, Lio, ko e faʻē ko eni kāinga, ko e hama taha pē ʻi he fānau ʻomautolu. ʻOku ou fakamālō lahi atu hoʻo poupou, Lio, ʻi he fononga mai, ʻe talu pē kei siʻi mo e ʻohake ai pē, pea ko hoʻo poupou eni ʻoku aʻu pē ki he tuʻunga ko eni, pea ʻoku ou fakafofonga atu, Lio, Lio ko e faʻē ko ē fāmili, ka ʻoku ou fakafofonga atu e fakamālō mo e poupou. Fakamālō atu siʻi kau fefine kotoa pē, mou meʻa mai. Ko e vaka ia ʻoku iku Tonga. Pea ko ʻene tuʻu ia ʻoku fakamālō pē mo kole ki he ʻOtua, ke tokoni mai ki he anga e fononga, pea mo e fokotuʻutuʻu ko eni, pea ko e ngaahi lea kuo fai. Kapau ʻoku finangalo ia ʻo e ʻEiki, ke fai ha tokoni ki hotau kāinga ko Tonga. Pea ko hai te ne toe taʻofi. Pea kapau ko hono finangalo ke fai pē ʻa e tokoni ko e hoko atu ʻa e fononga, ʻe hoko atu pē ʻa e fononga. Ka ke he ʻoku ou fakamālō lahi atu kimoutolu, ʻe kau palesiteni, Michael, pehē ki he toenga kau palesiteni kotoa pē, ʻo Nuʻusila ni, fakamālō lahi atu, ʻe palesiteni ko ia ʻo Nanga, pehē ki he palesiteni ʻo Papakura, pehē ki he kau palesiteni kotoa pē Waikato, pehē ki Ōtāhuhu, Uesi, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi fāmili, ʻoku tau kaungā kau fakataha. ʻOku fai foki e ngaahi tipeiti fekauʻaki pea mo e hā e vīsone ʻoku tau tui ko ē ki ai. Ko e vīsone pē ʻa e ʻEiki, ko e meʻa pē ʻoku tau muimui ai. Te tau kē tautolu he ngaahi vīsone. Te tau fetōkehekeheʻaki tautolu he ngaahi meʻa kehekehe fakapolitikale. Tau tuku pē ki he ʻEiki ko haʻane fokotuʻutuʻu e ngaahi meʻa. Ko e hā e lelei fakalūkufua ki Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa pē ia. Ko e hā e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, ha faʻahinga meʻa ke anga ʻetau fononga, mo tau tokonia hotau kakai. Pea ʻoku ou tui, ko e meʻa ia ʻe fai hono mateaki. ʻOku ou ʻofa atu ki he ope, ʻoku ou tui ʻoku meʻa mai, ʻa e palesiteni ko ia, ʻa mo e sea ʻo e Global Movement, māmani, ʻa e topeʻanga, ʻo Tilila, ʻoku ou fakamālō lahi Tilila, pea fakamālō lahi atu ki he sea, palesiteni ko ia ʻo e Patoa Kolope, Sharon, pea pehē ki he kau palesiteni kotoa pē topeʻanga mou meʻa mai, mei tuʻapuleʻanga mo e ngaahi tokoni kuo mou fai mai ʻi he efiafi ni, ʻi he ngaahi ngāue kuo tau fai, kuo tau ngalu tuku ē. Pea ʻoku ou tui, ʻe kāinga, ʻoku hoko atu e fononga he ngaahi uike ʻoku hanga mai ki Tonga, pea ʻave pē ki he ʻEiki e ngaahi meʻa ʻoku tau fakakaukau. Pea ʻoku ou tui ko e hā hono finangalo, tau tali ia, ka ko ʻene fokotuʻutuʻu heʻikai fehālaaki, pea mo ʻene tali heʻikai fehālaaki ʻa e taimi. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻikai ke ʻi ai ha lea moʻua, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, siʻi kau fakaafe, naʻe fai atu hono fakapāhia ʻe moutolu, mou siʻi meʻa mai he efiafi ni, siʻi ngaahi maheni, siʻi kau fefine, kau tangata ʻoku meʻa mai, pea ki heʻene faifekau, Telenoa, ʻoku ou fakafofonga e fakamālō, Nasi, mo pea ki he Tamialu, pea pehē ki siʻi kau faifekau, pehē kia faifekau Malupe, fakamālō lahi atu ki he tataki e ngaahi fatongia. Fakamālō atu ki heʻetau DJ, fakamālō atu mai hoa, ngaahi meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ko ʻetau DJ ko e ʻofa pē. Ko e pole mai pē ʻa Sydney, ʻofa hulu, pea pehē ki hono fāmili, pea ko hono foha ē, ʻi he meʻangāue ko ē, ko e fie tokoni mai pē ki heʻetau ngāue. Pea ko e fakamālō lahi atu DJ, mālō ʻaupito siʻi fuisia ngaahi fatongia. Ka ke ko e lion ʻi he pō ni ko Mapa Haʻangana. Ko e moto ko mo meʻa mai he ope. Ia mo Nuʻusila ka mo fua. Mo meʻa ko mo fua ko e tangata ai. Ia, mo meʻa mai. Ko e ngāue he pō ni, ko e pole mai pē tangata e meʻa ko e. Ko e fakafofonga atu fakamālō lahi. Ko e lava lelei, ko e ngaahi tokoni kotoa pē. Tau ʻi he pō. Fakamālō atu ki he sekelitali, ko e meʻa mo e fakamālō lahi, fakamālō lahi. Ui, mou kātaki fakamolemole kapau ʻoku tō ha taha, ka mou fakamolemole ange au. ʻAtu mai, ko e lahi, ia. ʻOku fakamālō lahi ʻa e lava mai he Holo pē hoʻomou meʻa kāinga, kae fakahoko atu leva ʻetau tokoni he pō ni. Toe ʻoatu pē fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa. Tautautefito kiate kimoutolu ko e kei poupou ki heʻetau meʻa fakapolitikale. Fakamālō lahi ʻaupito hoʻomou sio mai, tokoni e toko ko eni. ʻOku ʻetau foaki he pō ni feʻunga mo e 43,000. Pasipasi kotoa ki ai. ʻOku fakamālō lahi kiate kimoutolu mei he ope, tautautefito ki Tonga ʻEiki meia Kapeli Lanumata, mālō siʻi fakaʻau mai hoʻo ʻofa, pea fakapiliva mo Seron. Ko kitautolu ko ʻetau PATOA pē, ʻikai ha PATOA Global Movement mo e hā, PATOA pē taha. ʻOfa lahi atu, ko ia pē, mālō. Sai, mālō, mālō, ʻaupito mo e kātaki mo e meʻa ko ia. Naʻa mau pē naʻe fai leva haʻatau lotu, naʻa tau fai leva pē lotu, naʻa tau fai leva lotu. Naʻa u hili pē he ʻaho ke tau fuoloa he, naʻa ʻoku lele mai ko e mapuni mai ʻa e fāmili. Ko ia ʻoku ou kole ki he kalaveti faifekau, mau ipu tutusi, fakamolemole. Ke ne meʻa mai, faifekau, fāmili. Mātuʻa, ko e ʻosi ni pea fai taha, mātuʻa tau hiki. Kai ni, ko e faifekau. Tuʻa Māfimafi, kai tuku ʻemau houngaʻia, loto fakafetaʻi moʻoni ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e pō ko eni. Mālō atu e ʻofa kuo fai. Mālō atu e ngaahi nima kola kotoa pē ʻo e pō ko eni. Mau fiefia ʻemau ʻilo, kau mai ʻa e ʻAfiona ʻi he anga ʻo e pō ko eni. Mau tuʻu atu ai pē ki he ʻAfiona ʻo fakafofonga teu ʻo e fili Fale Alea ʻo e taʻu ko eni. Mau kole pē ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke tāpuekina ʻo tamaioʻeiki, ke fakamaama ia ʻa e ngaahi fakamoʻoni kotoa pē, hanga atu ki ai ʻi he taʻu ko eni. Fakamonūʻia ʻa e sevāniti, kae ʻumaʻā e fāmili. Mau lotu atu koeʻuhi ko e ngaahi nima kola kotoa pē ʻo e pō ni. Mau hanga atu ke tāpuekina kinautolu, naʻa nau fai ʻofa ʻo e pō ko eni. Mau lotu atu, mau akoto, mau ngaahi ʻapi, ʻo aʻu kiate kimautolu ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau foaki atu ʻa e lāngilangi ʻo e pō ni, ʻi he ʻofa lahi, mo mamata he pō ko eni. Hangē pē ko e lotu naʻa mau fai, ʻoku mau ʻi heni pē he ʻofa. ʻIkai ha meʻa kehe, Koeʻuhi ko ʻemau taʻemālie he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka neongo e fuʻu meʻaʻofa ko eni kuo mau sio ki ai, ʻe tamaioʻeiki kākākunga ia, ʻi he ʻofa naʻe fai ʻi he kolosi, ka mau moʻui ai. Tāpuekina kotoa kimautolu ʻi he pō ko eni. ʻO nofo ia kakato ʻemau fai moʻui, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ia ʻiate kimautolu, ʻo ʻaneafi.